Ahi twagyera kuhikira omu kyaro eki ekya Kyamanegyere, twashanga abatuura engaro baziteire aha munwa barikuronda eiguru obutembero batarikubureeba. Batyo nikwo kutugira ngu zibaire zaaba nka shaaha itaano z'ekiro nikwo kuhurira ekyaruruma nk'enyonyi erikuza kuguruka. Na bwanyima omu kaanya kakye baahurira ensi yaatandika kutetema ekibagyemesereize kushohora kutangaarira ekyabaho, batyo nikwo kureeba orushozi rurikukunkumuka aha sipiidi y'ekijungirizi obwo hatarikugwanjura. Ekintu kiizire nikyetoroora, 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 kiiza kihika oku kishangayo oku eka ya Twebaze Vincent. Mpurira ensi yaahinda yaahoorora, mbuuza omukazi nti enju egi nitugyogaho? Ku mbe ndi aho mpurira Kyohirwe yaagira ati mwandeka ati naagyenda. Tihaine eki twine mbwenu gavumenti etuheereze obuyambi. Mbyamaho kare mpurira abarikunyurira ngu twafa. Ku banyurira ku nza aheeru kuza kureeba ndeeba ente zoona ziri nkahi omu byondo zitakuhindura. Amaizi gahikire omu nju, ebintu byona gabitwire, nyowe nikwo kuza aheeru obwoba ahi bunyitiire nyowe n'ebindi tinkubimanya n'ebibiireho. Twashanga abeebembezi b'egomborora ya Rugarama baahikire aha mwanya ogu kandi baarabura abarikuhinga omu nshozi nk'oku barikwenda. Ngu bagume bahinge gye bareke kuhahika munonga ahakuba nihabaasa kurugamu ekizibu eky'amaizi gagume nigerundana munonga kandi na n'empinga ab'omu migongo nayo tuhinduremu tutiiza kugyenda twena. Kandi nagamba na chairperson LC5 n'abandi ba heads of departments baaza kwija kutwaringa omwanya kugureeba. Tubanze tu assessinge ebyashishikara. Kwonka hati nagambire na engineer ngu areebe ngu yatwarayo grader ninga kintu kyona ekyakubaasa kwihaho biri ebintu byona ebyahagati y'omuhanda. Gashakwa Michael Atwakiire.